teiseks minu tegemine. Teeksin tuua tuulele ja sauna saare oksale. Ise istuks turgale ja laulaks laulu saksa keel. Venne visse, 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 venne ehtu kõike. Rakkere tohtre aabe, kõr, kõr, meike. Viin kaam, siin su minu, rakkere viitel sattu. Kaudere kõttu, kõttu, lai, kaudere kõttu, kõttu, lai. Teiseks minu tegemine, teisin tuua tuulele ja sauna saare oksale. Ise istuks nurgale ja laulaks laulu saksa keel. Memme visse, kusse, visse, memme ehtu kiite. Rakter, tohter, aabe, kõr, kõr, meike. Viin laam, sõnnin ruud, tantre, viitun, sõnnin ruud. Kaudere, kukku, kukku, vai, kaudere, kukku, kukku, vai. Memme visse, kusse, visse, memme ehtu kiite. Rakter, tohter, aabe, sauna saare oksale, ise istuks turgale ja laulaks laulu saksa keel. Memme visse, krusse visse, memme ehtin tiige. Päkter, tohter, aabe, nukker, nukker, meike. Viin maam, sündin puu, tantre, viinan, santin puu. Kaudere, kukku, kulder, vai, kaudere, kukku, kulder, vai. Memme visse, krusse visse, memme ehtin tiige. Päkter, tohter, aabe, nukker, nukker, meike. Viin maam, sündin puu, tere tulemast Paide Ühisgümnaasiumi tantsuvõistlusele 2018! Tere! Mina olen Tiit. Tere! Ka mina olen Tiit. Ja miks me siin täna oleme? See sündmus on pühendatud Eesti Vabariigi 100. Sünnipäevale. Ja samamoodi on see ka pühendatud siis kui Paide Ühisgümnaasiumi viimane tantsuvõistlus, mis tähendab, et meie selja taha jääb palju aastaid koos paljude tantsudega. Tantsuvõistlusel eestlane olla uhke ja hää astub lavalaudadel üles lausa 19 klassi kollektiivi, 3 vahesinejat ning põnevusega ootame ka 3 üllatusesinejat. Ja teie ees on esimene B-klass kavaga Lõbus marss. Let's go, let's go, let's go.
Suvehommik Eestimaal. PÜG talupardid on paterdamas põllule. Suur on nende üllatus, kui nad näevad põllu peal õitsvaid punaseid moone. On ikka ilus Eestimaa, rõõmustavad pardid ja moonid üheskoos. Teie ette astub esimene A-klass kavaga kord pardid põllul paterdi. Kava autorid on Kassandra Uus ja Sabine Krais. Heldur Karmo sügaval nõukogude ajal laulu Nüüd astub hobu meil oma pead kirjutasid, siis ilmselt tunnistasid nad elust vabas Eestis. Tantsu esitajad on vabaduses sündinud lapsed. Eks nad selle pärast nii rõõmsad ongi? Teie ette astub teine A-klass kavaga. Nüüd astub hobu meil oma pead. Kava autor Tiina Kivimäe. Astub hobu meil oma pea ja laulun kolmad pea. On ees meil vabade tuulte aeg ja taga linna ting. On puhtam pillerga, kus tantsib iga värv, iga värv. Siin lõhtub pisike pilvega, näib taevas nagu järn, nagu järn, nagu järn. Nüüd astub hobu meil oma pead ja laulu kormat vea. Väl-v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 äl
ei sellist tuletust linna laps, mis mina tunda saab. Me häli kumedaid võib kuulda EHL, EHL, EHL. Ja meile suve õtsumedaid pead vannu kivi veel, ikka veel, ikka veel. On kuskil tohutud kaugel ja iga argi päev. Kas astub hobu siis oma pead ja laulu kõrmad pead? Vai välja, kõik teed nüüd meile jõnge. Täna on oodata pilves selgimistega ilma. Sekka veidi äikest raet ja paduvihma. Päeva peale võib ka pisut päikest näha olla. Temperatuur kõigub miinus 12 ja plus 12 kraadi juures. Lavalaudadele astub teine B-klass kavaga Võitlus ilmaga. Kava autorid Annabel Anton ja Angelika Berngard. Gümnaasiumi tantsuvõistlust, mis on pühendatud Eesti Vabariigi 100. sünnipäevale. Olen väga uhke Eesti riigi üle, sest eks see ole ju minu isa rajatud kuningriigi õigusjärglane. Minu isa ju lendas põhjakokka turjal siia, Eestimaale. Ja noh, eks tal olid mõningad raskused, kuid suutis õige lühikese aja jooksul tulevasele riigile rajada kindla nurgakivi. Peale tuugu, Kalevi poeg! Nii see päris ka ei olnud! Vah, sina siin! Tuleb mind jälle õpetama! No kas just õpetama, aga head nõu oled see alati kuulda võttu. Tere tulemast ka minu poolt kõigile! Ei ole siin häbeneda midagi. Minu isa oli üks äge mees. Mõtle ise! Kes see oleks julgenud kotka seljas nii pikka lendu ette võtta? Oleks minu teha. Oleksin kohe lasknud Eesti vapile kotka ja tedre joonistada, sest eks ole ju minu ema Linda tedre munast sündinud.
Taevakaares on kevadel
Vanad eestlased olid töökas rahvas. Ka lõnga kerimine ja kudumine kuulusid talvel talurahva tegevuste hulka. Kolmas A-klass, lõngakera lugu, kava autor Anneli Põder. Mesilased on teada tuntud töökas rahvas, siis kannavad just mesilased nende olemust kõige paremini edasi. Teil esineb 4. B-klass kavaga Mesimagus töö. Kava autor Marita Kutsa. Noored mehed talgo, talgo, noored mehed, tunge poisid talgo.
iga tantsu lüüa, kui on võid ja leiba süüa. Teil esineb kolmas B-klass ja väikeklassid. Kavaga kooreke. Kava autorid Krista Sukk ja Helena Saar. Tervise nii ära rikkunud. Aga eks ma ole ikka üks vägev valitseja ka olnud. Ja palju vaeva näinud, et see riik, mille isa mulle pärandas korralikult üles ehitada. Eestina kehvas seisus, riigikassa puha võlgades ja sentigi polnud kuskilt võtta. Eks ma sellepärast läksingi Venemaale laudugi otsima. Seal on need aktsiisid palju odavamad. Ja näe, saingi terve turjatäie odavamalt kätte. No jah, kõik see need lauad
teeksid ju sortsipoegadel päev ilmast, eks ju? Õpetasin sulle ju pärast, et serviti pead lööma. Kuule, servid lõusus kõik katki. Lõpus lõiti kõik katki. Eks ma olen sulle selle eest ikka tänulik küll. Oled mind hiljemgi aidanud. Vahest isegi mõtlesin, et ehk peaks sind kantsleriks ülendama. Aga siis tulid muud tööd vahele. Õrgussegi läksin, et riigi olukorda parandada. Sarvik ütles mulle kohe, et kes kord on alla tulnud, see enam maa peale tagasi ei pääse. Ainult tänu põrgu piigadele suutsin ta üle kavaldada ja sain saagiks mitu kotideid kulda kaasa. Läbi raskuste on Eesti riik kasvanud ja arenenud. Nende vahel algas tuline vaidlus selle üle, kes oskab paremini tantsida. Nad otsustasid maha pidada tantsulahingu. Kuid mis saab edasi? Teie ees on 6B-klass kavaga tantsulahing. Kava valminud ühistööna. Kaunid baleriini, kaunid baleriini. Kuidas on kui
Roger and his ear in the mix. Selle tuleb Eesti tantsu evolutsioon läbi aegade. 6A klass, tantsud läbi aegade, kava valminud ühistööna. Tulla peilust välja, meenutada su miskit, mene kaava
Mul on veel minu etu meid. Mul on veel minu etu meid. Mul on veel minu etu meid. Kõik on minu viilis täna vastama. Kui tahad oled üks, kaks, Rahvuslind pääsuk hakkab Eestist kaduma, sest kliima on muutunud. Koduma asemel valivad linnud uueks pesitsemiskohaks hoopis Brasiilia. Teil esineb 5A klass kavaga Pääsukesed lõunamaal. Kava autorid Sabine Grais ja Cassandra Uus. Täita püügikvooti, tegijatel juhtub aga mõndagi ja räimedes saab lõpuks konserv, mille etikett viitab hoopis Läti päritolule. Teie etastub 5B klass kavaga räimepüük, kava autorid Piret Järvet ja Anneli Põder. Thank you.
Esineb 700 klass kavaga läbi raskuste. Kava on valminud ühistööna. Thank you.
külaelu Setumaal. Laval astub 7. B-klass kavaga Setopop, kava valminud ühistööna. Tegevused seda tervist nõnna kahjustanud. Kõige hullem oli, kui pidi raudmeestele vastu astuma. Eks seal olnud kogu rahva, paremad pojad väljas. Naised jäid ju koju. Seda küll, aga juhi rolli ei tasu kaala hinnata. Kui sõdalased kokku tulid, siis lasin neil ühe päeva puhata. Teisel päeval õpetasin neile, kus on raudrüü nõrgad kohad. Ja kolmandal päeval ratsutasime ühes koos vaenlase leeri alla. Rahva, su räägi ka, et lohid kestnud 7 päeva. See kõlab rohkem muinasjutu, kui muinasjutul omased arv kordusid ja puha. Ära pülka siin midagi! Võidu me saime! Aastaid on ilodus olnud tantsuvõistlusel vaheesineja, aga sel aastal asuvad nad meie ette tavapärasest erinevalt. Teie ees on koledus juhendajad Elisa Vellamaa, Tiiu Vellamaa ja Johanna Tuisk.
kes on peremehe poega, teine mees, see on meremehe poega. Mina olen mees, kes on peremehe poega, teine mees, see on meremehe poega. Mina olen mees, mina olen mees. Kolmas on meil mees, kes on kirjamehe poega, neljas mees, see on metsamehe poega. Kinnist dollari, võima laeval olen rõõd.
kõik sulle mõtlen päeva tööl ja kui juustest leitud tilti kannan tööl. Kui sadab meelab pind ja jalge all on kindel pind, ootab pind, ootab pind, võõrs pind. Linna tundab olen vaja, seal kus meri meeste maja, seal on laulma, et on kasta päiva nii. Seed on mehed, kell on kolla ja kõrreemi vaid tundab sinu küsida, ma algi nii. Päike teid ootab mari, meel on maid, kuhu sai lakku marju, mängu armu kohtuseel. Kui mered tuleb taas rüüa, rõõta kallarii ja sul taskudist on kingi kallarii. Siin me kasvasime, siin me tantsisime. Ja nii see toimus. Kuuendas klassis tegime rahuliku mereteemalise kava. Teises klassis otsustasime kontinerida. Neljandas klassis olime õukonna pidustustel ja kolmandas ning viiendas klassis rokkisime. Oi, kui kiirelt aeg lendab. Teil esineb 8A-klass kavaga Läbilõige meist. Kava autor Merike Laas. Yeah.
Viimati, kui Valdis labidaga pähe sai, võtsid tulnukate endaga kaasa. Nüüd viivad tulnukate ajast tagasi ja jõuavad omadega liivi sõtta. 10. klass, Valdise pääsemine osa 12. Tulnukad viivad Valdise ajast tagasi. Kava autorid Sabine Krais ja Miia Laurel Viilu. Sõda Eestis ja me sõdime ning laulame end vabaks. Teile esinevad 8B, 9A ja 9B klass kavaga Eesti vabaks. Eurika sent! Kava autorid. On sõda Eestis ja me sõdime ning laulame end vabaks. Teile esinevad 8B, 9A, 9B klass kavaga Eesti vabaks. Kava autorid Hanna-Eliisa Jõgiste, Maarja Marleen Rullinkov ja Elina Smirnova.
Hoolimata ohtrast teoretiseerimisest organiseeritud kuritegevus üle pole keegi veel välja arvutanud, millist tohutut andamit Eesti kantpeadele tegelikult maksab. Maksustatud on ka lõputüdrukud ning tänavakaubandus Ekspress 1993. 11. klass, pöörased 90. Kava autorid Kassandra Uus ja Kelly Margaret Berlin. Shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been razzing and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. He be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking. Or you and your homies might be lying to chalk. I really hate the trip, but I gotta look. At the group, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of dude your little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light. This game must be nice. Should I push up on the temperature rising? Okay, still to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's senseless. Viimased võistlejad. 12. klass kavaga Eesti mesilased. Kava autorid Johanna Tuisk ja Katariina Berman.
siin olin täielikult raama, et päikse paiste pikkut raama. Joosta üle silla kaare, et ma tulla armud maare. See oleks olnud nagu meile, kui olnud ostamata meile. Loodud oli mängimiseks meile. Teate siis, meie koolis on traditsiooniks klassipulm. Ja nüüd te näete seda siin teie silme ees. Seega, Kristoffer, ma annan praegu need sulle. Ma tänan selle vinge sissejuhatuse eest. Et see, kuidas me need rollid endal valisime, et kes saab naisele minna. Väga uudne, väga uudne. Igasuguseid vingeid ideid oli. Aga lõpuks otsustasime täringut veeretada. Asja oli lihtne, kas veeretab kõige vähem, see on peigmees. Ja ma seda täringut veeretades närveerisin ilmselt rohkem kui praegu seda mikrit käes hoides. Aga see, kui see kärit täring mu käest ära läks ja need kõik kuus numbrit ja pool mõelu käis silmest läbi. Aga ma veeretasin kuue, nii et Iko! Lauri! See täringu veeretamine oli tõesti üks, no ma ütlen, üks elu kõige pingelisemaid hetki, sest no idee poolest nii vara naist võtta, no käe võttis värisema. Aga mis seal ikka, naine tuleb võtta ja asja kõvele poole saada. Tüdrukele ma valisin, on väga tark, ta on väga ilus, ta on alati abivalmis ja lae, ning tema on lõbus koolis koos olla. Ja selleks tüdrukuks on Helen Kuuse. Helen Kuuse. Kas sa tuleks mulle naiseks? Jah. Nii nad suureks kasvasid. Ja väga armas lugu. Mis sa arvatab silma?
No tegelikult tundub, et see riik, kus on selline tantsuvõistlus või tantsupidu või üldse selline kvaliteet tantsul, siis tundub, et sellis riigis on kõik täiesti korrast. See oli Kreutzallil väga ettenägelik küll, kui ta kirjutas, et ükskord tuleb päev, kus pirrud kahel otsal lausal lähevad lõkendama. Ja noh, et no, kus nüüd tuli romantik välja. Kas sa tunned sama, mis mina? Ja ma usun küll, Raido või Tiit. Raha lõhna! Ja mina tundsin ka raha lõhna. Ja. Teile esinevad õpetajad Kavaga raha, see on õnn ja armastus. Kava valminud ühistööna. Thank you.
selliste ürituste puhul ikka siis alatihti tekib olukord, kus mõni tantsija peab kaks tantsu järjest tantsima. Ja see tõttu on näiteks vaja kostüümi vahetada. Ja siis leitaksegi kaks tiitu, kes proovivad selle aja ära sisustada. Piupapipa, faktiminutid. Fakt 1. Faktid ei ole faktid. Fakt 2. See on umbmääraselt 10 plus kord, kui on toimunud püügitantsuvõistlus siin laval. Fakt 3. See tähendab, et umbes 4000 tantsijat on siit lavalaudet üle käinud. Fakt 4. See tähendab omakorda umbes, et see teeb omakorda umbes, et 90 tundi tantsu siin laval. Fakt 5, mis teeb omakorda mingid minutid, mis tuleb kokku. Fakt 6, et see on viimane tantsuvõistlus. Fakt 7, rohkem nagu polegi. Aitäh teie kannatusest! Aga veel enne, kui lähme edasi,
siis peame kindlasti ära tänama oma sponsorit, ilma kelleta seda üritust ei toimuks. Nii et ma palun kestvat aplausi. Kaide Vitsa keos. Türi elamuspark, Eesti teatri- ja muusikamuuseum, Ronimisministeerium, Marta Pagar, Räpina paberifabrik, Ruhpinu tulestik, S.A. Paide tervis, Valsne, Politsei ja piirivalveameti Põhja prefektuur, Paide muusika- ja teatrimuna, Jutta Lilleäri, Vanalinna Popi, Uisuklats, Võhma Küünlat, Megasõrm, Puma, Paide avatud noortekeskus, Tallinna Telekom, kirjastus Seik, Devi, Tere, Evin, Veskisilla, Kadarviku köögivili, Tombel Fruits, Politsei- ja piirivalveameti Paide politsei jaoskond, Laseri, see on kõik suur aplaus. Kuna see lava tundub nii tühi ja kõle, siis äkki palume kõik tantsijad lavale. Teiseks minu tegemine, siksin tuua tulele ja sauna saare oksale. Ise istuks turgale ja laulaks laulu saksa keel. Venne visse, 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 meine ehtu viike. Tähtere tohte, aapel, nukker, nukker, meike. Viin vaam, siin juhu, tahtere viitel, sattin kõik. Kaudari kõik, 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 teiseks minu tegemine, teisin tuua tuulele ja sauna saare otsale. Ise istuks purgale ja laulaks laulu saksa keel. Menne visse, kusse, visse, menne ehtin tiite. Rähtere, tohtere, aate, nukker, nukker, meike. Viin maam, sõndin rõõm, kandere, vittud, sõndin rõõm. Kaudere, kukku, kutere, vaid, kandere, kukku, kutere, vaid. Menne visse, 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 menne ehtin tiite. Rähtere, tohtere, aate, nukker, krusse, visse, memme, entin, tiie. Tähtere, tohtere, aapel, nukker, nukker, meie.